Na papa wey born me, na him sit down so. You be mumu. E no get work. Tomorrow, na him go say me no get work. Papa no get plan. There is God o. Today now, my plan of today, anything I wan buy today, na me no go pay. I no go pay because even me myself, dem born me put for credit. You think say you dey wise? Papa no pay money for mama head. You are a mumu man. E shock you. EFCC disturb me, the kind way wey I dey, I go even buy gun join my money. I go buy gun join my money. Oh, mumu no too much. As this my money don come so, I go buy gun join am. No, wetin I go do, eh? This my papa house so, wey be like shrine so, I go first change am. I give my papa new house, brand new house. I first destroy this one. There is God o. Son, my son, Papa, my son. Oh my God. Na me dey talk am say, na who go get sense, say na him go get sense. Say who no go get sense, he no go get sense. Oh, thank you, my pikin. I first know say you go get sense. After me don use mouth take insult you finish, I don curse you finish, say the papa, I go go on my knee. I go come kneel down. I go come cry to God deeply inside my heart. I go come cry to God. I go come say, God, make my son a somebody. Give my son a wisdom to make money. Oh, God, you answer my prayer. God, you don answer my prayer. Thank you, Father. Oh, thank you, my pikin. Make I tell you something, my son. I must confess to you. Let me just confess to you. You know say when I dey talk say I told your mother to abort you, you no hear. I tell this woman to abort you. Why? We dey very small small when we do the thing, when we eat the. Papa, no problem, no problem, Papa, no, Papa, no problem, no problem. Papa, that time I dey 30 years, out of frustration, out of frustration, my pikin. Na go tell your mother to abort you. Na go tell your mother to abort you. Say pikin wey dem produce for inside bush, na inside bush you for do am. Yes, no vex, my pikin. I dey very, very sorry. I dey very, very sorry, my pikin. No problem. You get plan for this family. E shock you. If Papa, you pray for me. Yo, Papa, I know say you dey pray for me o. My knee wey I dey put for ground night and day, take dey cry to you. I no cry in vain. Thank you, my pikin. There is God. Papa, the first one I fit do now, I go marry wife, I just give you. Because I know say person no get wife, na so vex you dey vex. Thank you, my pikin. Thank you. I'll find where mama dey. I'll go meet mama for where e dey. If I reach where mama dey now, I'll come find better husband. If you know say na second hand o, you know say mama now go don dey. If I marry second hand husband, I'll still give mama for there. But you, Papa, na second hand wife I'll still give you. You go marry wife for me. You go marry husband for your mother for where e dey. No be good idea o. Na for you to bring us together. No be good idea. As I don make money, Papa, I go do everything. Nothing wey I no go fit do. Okay. There is God. I know say when you don make money, nothing go hard me to do. That is why I always pray say, na you go make this money. I know say as you don make this money so, nothing go hard you to do. Thank you, my pikin. Because your mother is just too so good to me. Your mother is a very nice woman. Na frustration o. No vex o. I wan ask you something as a papa. This business now, wey e pay you like this, this business, so wey e pay you like this, how? This work now, this money wey you make overnight so, how? I wan know how you take make the money. If I dey go work, I go dey make money, you go know me and you dey house. Which work you dey do? No get work wey I dey do, Papa. The work wey you dey do. I put faith in God. E shock you. God wey always dey rescue his son. You know say na God dey make rejected stone become a stone. Because na God dey make rejected stone become selected stone. Na him make me so. Eh? Since I put faith in God, I come dey feel am now say e dey very close. Na small, like 2 days now, na you remain like 2 days. Just 2 days. Like today don comot now. Like tomorrow now, God go come do am. My money go just come. Oh, you no dey do anything. Too much. I know that. So you put faith in God. Papa, you no get faith. You put faith in God now, know say your time don come. Hey, I no tell una say, I tell your mother to abort this pikin. I tell this woman to abort this pikin. No, you no hear. I tell this woman to abort this pikin. You no hear. Eh? Do anything. And I fit talk, I say, who go get sense when I go get sense? You no go ever get sense. There is God. If you wan go marry husband for you, pick God go, God go. Hello, Papa. Hello. Abeg, na me. Where you dey? I no be your papa. How many times I wan tell you say I no be your papa? E shock you. Eh? You be my papa na. Uh-huh. Na me and my friend, we dey play o, for where army for park motor, soldier dey for park motor. Oh, na play be your problem na, na play na be your problem na. All your mates don make money, na play na be your problem na. As dey park the motor, na my friend come throw stone make e take hit me. As I just dodge the stone, na the stone na come go break army glass of motor na. My friend na he come run. Na say make me come call you na, make me and you go meet soldier, tell am say na me and my friend throw stone wey we take break the motor. Our mumu no too much. Make me come follow you. There is God o. Make me and you go meet soldier, na make we go tell them say na me and my friend na we throw the stone. Yes, say na we. Say make me come follow you. Hey, I tell this woman to abort this pikin. E no hear. I tell this woman to abort. Eh? I dey call house, I dey call house. Make I come call you, or make I go tell soldier na make we come meet you. Our mumu no too much. Make I tell am for your presence say na we throw the stone. There is God o. You dey carry me dey come. I dey come. You dey come. Papa, call yourself, call yourself, call yourself. Where garri wey I sell you since morning? As I wan go buy the garri, na come remember say my trouser tear o, pocket for my trouser say e tear. Na come say, make me give tailor the cloth, make e sew pocket for me. If I put money, make e no loss. As the tailor come sew am finish now, na come me say, the leg of the trouser, e no dey. Na come ask say, where leg of my trouser? He say he cut my trouser leg. He cut my trouser leg, take sew pocket for me. Na come say, why? Na me say make you cut my trouser leg. You give tailor cloth, he cut your leg. Wetin concern me? No be tailor like you, you go meet. Now we come begin dey fight. Now we come dey fight. I deck am. You see me when I deck am, I deck am. As I come deck am now, next one boys come, they say they be cultists. They say they be cultists. They say make I give them the money. Na go say no, say na my papa use am take sell me garri. Next one me wan collect. Na say no. Say me no wan collect. Na dem come collect the money. As I wan come comot now, na say no, say my papa wan collect o. Say na my papa need the money. Say my papa wan collect the money. Na dem say make I go call my papa come. So make my papa come collect. Oh, say me wan collect. Me your papa wan collect. Na your mama wan collect. They say make you call me come, make me come collect. Hey, I tell this woman to abort this pikin. E no hear. I tell your mama to abort you. E no hear. Eh? They even dey come now. They dey come. You know see, this pikin. I tell una say this country, single love no dey again. Everybody don want wetin go favour am. They don carry dead body come mortuary. As they carry am reach there now, let the dead body now e wake up. Who do you know dead body say wan carry him brother go house now? Mortuary people no gree. They say they must pay them their money o, or make that brother make e die again. The dead body no gree die again. Na so the brother come begin dey buzz. If you see Deki, he come begin dey buzz. As he dey buzz, na even the dead body wey wake up now come join the brother. He come dey hammer them. As they come dey hammer them, na they come tear the dead body hair. Na there we dey go. So wan go look. This man. E shock you. The earlier we realize this, the earlier every one of you realizes, the better it will be for us.